Horas amang inang na tua-tua nami tapuk kama ibadah pehadeta di tikion tapake ma tikion lau martangia kita di bagasan rohat tabe martangiang mahita. Amin. Tapuji matu hatta marede mahita sian bukuede nomor 102 ayat sada. Martangiang mahita. Mulia tema ale Tuhan di pasat rohanami tu adupanmu. Siala dileko dope dihami hosa hanguluan. Jalatik kilau tu mangihon hatam. Dison nungarade hamilau manangihon hatami ale Tuhan. Romaho pasu-pasu mahami. Asa waktu sihami hatam. Nagabe hanguluan nami. Marite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di hamuna amanami na nami, tatangihon ma hatani debata, nagabe turpuk di PHDeta, ima di tanggal 27 Juni 2022, sian buku Yohanes 10 ayat 10. Sonon ma isina. Alay dung roto di hasitongan nanidok odeng togi honon ni ido hamu tu bagasan nasa hasitongan. Aidang adong si hata honon na sian sadirian na binege na ido hata honon na barita honon na do tu hamu na naing masa dope ima sahat na. Di hamuna amanami inanami na hinaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Ya nagabe judul di PHDeta ima paluas to di porbadia manguasoi ngulum. Paluas to di porbadia makuasoi ngulum. Turpukon ima deba sian hata partadingan ni Tuhan Yesus tua kasisianna. Alai dilehon Yesus ma jaminan paboa dang hita ditadikon Yesus. Di bidu 14 ayat 10 satikosna nunga didok Yesus dang tadikonokku hamu so marama. Jadi di ayat bitu didok Yesus ulimu na doi ya laho au buasa. Parjolo ay naborhat tu banwa gijang do Jesusi lao mangarade inganan di akka na porsea di labung ni amay. Asa unang tanoobbe jabarta alay asa adong dihita sambulo hasonangan na manoktongi. Tuani maborhat Jesusi alay na paduahon molodung borhat Jesus
suron nama rod to di porbadia. Pangomoan godang do dihita jolma molodung rod to di porbadiai. Ay saleleng di tanoon Jesus mangula secara fisik manang pardagingod do ibana. Terbatas doi. Molo songonira dang boy hatop sahat barita naulii. Alay molo borhat Jesus Roma todi porbadia na mangula songon todi na mangula di sude inganan songon alogo na boy hadir manang di dia ingana pe. Gabe boy mahatop rarat barita naulii. Jala todi mangula di bagasan rohani jolma nama asa olo porsia di haluaon na binoan ni Jesus. Asa saut malua jala tolhas tuhanguluan si saliling-lilingna. Di guarido to di porbadei Parakletos. Imasada pribadi na boy jowon laho mangurupi hita. Na boy bertindak songon pengacara membela hita di pengadilan. Na boy gabe penasehat molo taadopi situasi na pelik. Na boy mangaleon semangat tua kahalak na madate, na mga puli molo marsa kita, na boy to purosyan na so panagaman, lao pasidikon parsoalatta. Dirinci Jesus do ulaon nito dii. Molo taida di ayat 8 sia di dok songonon. Ajaran na do portibion taringot tu dosa. Aisay digolapi sibolis do rohani jolma, unang manadda dosana. Asa torus ditoru ni huaso ni sibolis. Alay molo tajalo to di porbadia. Met pedosa na taula. Pitor paingoton na mahita. Pitor solsolat tama tu debata. Jala malua mahita sian uhum. Ditikit tanuaing. Lam torop halak na soboybe manadda dosana. Gabe halomoan ni rohana mangulaw dosa. Si tangya konot to ado asa ukap rohana sida tu ulaw ni to di porbadiai. Di hamuna amanami inanami. Jala di turpukon di guari do to di porbadia songon to di hasitongan roh kebenaran. Na manugihon jolma tu bagasan nasa hasitongan. Dia do ni dok ni Jesus di si. Tapadomu ma tu Yohanes bidu 14 ayat 6 di dok Jesus di si. Audo dalani dohot hasitongan dot hanguluan. Dang adong na satu amai yaso marhite sian au. Hasitonganima Jesus sadiri. Hasitonganima pebuah holan di bagasan Tuhan Yesus do adong dalan haluan nasitong jala nasikop. Jala holan ibana do si parade hanguluan si saliling nilingna. Dang adong na asing uju mangulu dope Jesus. Dang diboto jolma hasitongan na songoni. Alay dung mate jala dung mulak mangulu jala manaik tu banua gicang. Di si matakas di ida hajol maun hasitongani. Na tutu si palua do Jesusi. Jala dung disonggopi to di porbadia akasisian nai. Pitor hehe manasida di bagasan habaranion mamaritahon hasitongani. Jala torop ma na porsia tu hatta. Songoni masahat tu sadarion. Terus do mangula to di porbadia. Gabe saya martabat-tabba do bilangan ni na porsia di Tuhan Yesus. Jala di Yohanes 8 ayat 21 di dok Yesus ma. Molomian hamu di bagasan hatakku. Sitong mahamu sisiakku. Dungi tadomuna ma na sitongi. Jala paluon ni na sitongi ma hamu. Hasitongan ima aka hata ni Tuhan Yesus. Ima naboy tajaha di bibir taon. Asa tatadda hasitongan. Ikon olo dohita gabe sisian ni Tuhan Yesus.
Jalamian hita di bagasan hata ni Tuhan Yesus. Mian marlapatan doi. Ima ringgas majaha. Ringgas manangihon. Aisyan na tumangihon doro haporsyaon. Rom 10 ayat 17. Dungi olo maguruhon. Pahusor-husoron. Jala narumikot olo mahita mangulahon. Dan tarulah hitai sian dirita amang inang. Alay tod di porbadido na boy mangrupi hita. Molukap rohatta majalo panogihonon ni todi. Ukap marohatta majaha ubege mangguruhon pahusor-husoron upeop dohot mangulahon hata ni Tuhan Yesus. Sian na mangulahon hata ima gabe tubuh hita ima sisian ni Tuhan Yesus. Tutu mahita sisian ni Tuhan Yesus. Jalaholan akka hasitongan ma ulahonon hatahonon dohot parangenota asa tatadda halak nang nigohan nito di porbadia. Dada ikon marhata sileban ibana na nigohan nito di porbadima molo sudi ngulunai. Ngolu na mangulahon hasitongan na sian Tuhan Yesus do. Asa molo songoni dohonot tama todi ima songon kompas dihita. Patudu dalan nasitong si dalanatta. Patudu ulana denggan si ulahonotta. Adi pangolu todi ido panggora ni roha. Gabe adong na manjagahon lakatta. Di patiur todido si malolong ni todita gabe uboto dalan hasitongan. Di patinggil do si pareon ni todi gabe taboto hata ni debata hasitongan ni. Ay debatado todi jalanasa hata ni debatado pabuahonon na. Alanima hamuna kadongan. Marhite turpukon di jo mahita sudena amang inang. Jala disuruh do hita asa tahatidakkon jala taulahon mahasitongani. Lam tu porluna ulahonotta. Ala mangolu dohita di tonga-tonga ni masyarakat natorop dope. Halak namanibil sian hasitongani. Molonong tajalo hasitongani. Ikon rademan yan hita manogihon nasida. Mulak tu hasitongan na di bagasan Tuhan Yesus. Memang ra si pata mauldo mangulahoni ate amang inang. Di si marikot lam ukap rohatta majalo panogihonon ni todi porbadia. Pargogon na mahita asa parjolo hita olo mangulu di bagasan hasitongani. Dungi barani mahita mabuan halak asa mardalan di hasitongani. Molo dapot nasongoni macai ulima parsaurata di keluarga. Di hita namar haanggi, namar silsolhot, namar dongan sahuta, sahuria dot sabangso. Jupang ma kesehatian namace uli molo sude mangolu di bagasan hasitongan. Toguma akka parsaurata di keluarga. Namar sihot di huria nang di bangsot tape. Atong tung talehon ma sadok ngulutay ditogihon jala di uluhon to di porbadiai mahita. Amen. Martangi yang mahita. Muliate ma ale Tuhan di pasal turhanami itu adupanmu. Allah hatami Tuhan. Na mamakulingi hami saluhutna. Asa hubuka hami rohanami Tuhan. Majalo ho marhite to di porbadia. To di hasitongani. Naing ma mian di bagasan ngolu nami. Alani Tuhan. Hupasatami daging do to dinami to depanmu. Asa ho ma Tuhan. Na mga turhon sudi pardalanan ni ngulu nami. Rajai mahami salut nali Tuhan. Marhite to dimi.
asa mangula hami Tuhan hobar tulo meniroham. Buat kami to depanmu sudeka ama ina na tua-tua nami secara khusus ima HKBP Kramat Jation. Tuhan lehon di nasida hamalumon dia akan namar sait hatugun hapursiau Tuhan dia akan nagale kecukupan dia akan nahurangan ali Tuhan. Ale Tuhan marpanatap maho mida nasida mida hami sudena jolma nagaledo hami Tuhan sesama salut dosa nami pai baru mangulu nami ajari mahami Tuhan mangulaon nami hobar tulo meniroham di akana tua-tua nami Tuhan hodo na toktong na masu-masu nasida dot sude kapinopar nasida manang di dia nasida maringanan sat di homa tangyang namion na upasat kami marite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredde mahita sian buku edde 110 ayat sada. Tatangyakon ma peliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut leon na denggan dot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami ma sian na nilehon mitu hami plen nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa parhasyak kami plenon. Peti bulhon harajan mo di tonga-tonga ni huriam dot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang selan mitu hami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap mahita martangiyang ditangyang ale amanami. Ale amanami na di Banua Gijang. Say pinorbadia maguarmu. Say Roma harajanmu. Saya saut malam meniroham di Bano Tongaon songona di Banua Gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodo na punah rajaon. Dota gogoon. Rodi hasangapon saliling niling na. Amen. Asin ni rohani Tuhatta Yesus Kristus. Dot holong ni rohan debata ama. Dot parsauran to di porbadia ma mandongani hamu saluhutna. Amen. Di hamuna amanami inanami nunga sipulbe pehadeta say di pargogi Tuhani mahita mangulaon ulotta di bagasan sadarion. Horas.